Бомбӕтӕ гуыв-гуывӕй байдзаг и бӕстӕ. Бадын бӕрзӕй саст бӕрзбӕласы бын. Сау сахар астади сау сынтау хӕстӕй. Зӕххы зӕрдӕмӕ зӕрдӕйӕ кӕсын. Зӕххы рыст, зӕххы хъӕрзт, зӕххы уынӕргъын. Йе афтӕ нӕ хатыдтӕн ӕз. Зӕхх ӕмбарын, цы куры, цы зӕгъы? Хӕстыл ӕруагъта йӕ азары уӕз. Эй, исчи! Цы фӕдӕ? О, дон ма мын авӕр. Зӕххыл мӕ ныййарӕг мадау тыхсын. Райгуырӕн бӕстыл цӕрынхъуагӕй амӕл. Нӕ, нӕ, ма банхъӕлон ма тӕрсын. Ӕйт-мардзӕ, тӕвдӕй сӕнттӕ цӕгъдгӕ сыстон. Галиу цонг, галиу зӕнг фесты дыдагъ. Гыцци, дӕ хъулон хъӕбул цӕстыты цадӕг фӕхуыссы йӕ царды цырагъ. Хъуа, хъуамӕ мӕ бахӕрай абон. Бӕласы сӕрӕй мӕм уасыс бынмӕ. Стонг ӕмӕ саузӕрдӕ. Сау-сауид халон. О, нӕ, чи зоны, хъавы мӕнмӕ. Уалынмӕ арвӕй дыууӕ ртахы рхаудта. Мӕнӕ мӕ дыууӕ цъӕх цӕсты къуырфмӕ. Базмӕлыдысты мӕ цӕстыты хаутӕ. Тас мын кӕд нал уаид еныр куырмӕй. Чи зоны, февзӕрд мӕ уӕлхъус ныййарӕг ӕмӕ мыл сымбӕлд йӕ хъарм цӕстысыг. Еныр ӕй бамбӕрстон. Уый мыл кӕй куыдта. Бӕласы хъӕдгом мӕм дондзастӕй каст.